La cultura mexicana es una de las más importantes y ricas en historia de todo el mundo, pues ha aparecido en películas, documentales, animes japoneses e incluso en videojuegos. Aquí fue el hogar de muchas culturas que dejaron un gran legado y que sigue hasta nuestros días, pero algo que destaca de estas culturas es sobre sus deidades religiosas. Es por eso que en este video veremos sobre 10 dioses del México prehispánico. Antes de comenzar, si te gusta mi contenido, te invito a que te suscribas, ya que la mayoría que ve los videos no está suscritos. De esa manera me ayudas mucho. Ahora sí, comencemos. Huitzilopochtli, dios de la guerra, fue la principal deidad de los mexicas, asociado con el sol. En la mitología azteca, Huitzilopochtli ordena la fundación de México Tenochtitlán, en un lugar donde los mexicas encontrarían un águila devorando una serpiente sobre un nopal. Cuando la ciudad estuvo en su mayor apogeo, tenía el templo mayor como el principal, donde se le veneraba e incluso se hacían sacrificios humanos en su honor. Tenía hermanos, y algunos de ellos los veremos a continuación. Al ser Huitzilopochtli una deidad, los distintos pueblos mesoamericanos como los mexicas elevaron a Huitzilopochtli a la misma posición de otras deidades más reconocidas como Xipetepec, Quetzalcóatl y Tezcatlipoca como uno de los 4 Tezcatlipocas, dejando reflejada su identificación mítica. Uno de los simbolismos que lo caracterizaba era la guerra, la venganza, el poder y la dominación. Quetzalcóatl, la serpiente emplumada, fue uno de los más importantes dioses de la cultura mesoamericana, a veces considerado la principal deidad en la cultura azteca. Es uno de los hermanos de Huitzilopochtli. Esta deidad era venerada tanto por los toltecas, mexicas, al igual que los teotihuacanos, e incluso siglos antes por la cultura maya. No por nada, al ser llamada la serpiente emplumada, se deja ver cómo desciende en la pirámide de Chichén Itzá. Se asociaba a Quetzalcóatl de piel blanca, y aquí es donde se da uno de los sucesos más controvertidos. Durante la conquista de México, llegaba Hernán Cortés y se dice que el emperador mexica Moctezuma creía que era el regreso de Quetzalcóatl porque la leyenda decía que volvería a su tierra, y en ese momento llegaban, pero los conquistadores. Según la historia dice que los mexicas pensaban que Cortés era Quetzalcóatl, pero muchos lo ponen en duda. Quetzalcóatl es una de las deidades que más templos en su honor tenían en la época prehispánica. Tlaloc, dios de la lluvia. La deidad mesoamericana del agua celeste era responsable de la estación lluviosa, y en las culturas mesoamericanas le hacían ceremonias para honrarlo en el primer mes del año, todo con el fin de que siempre lloviera, pues la lluvia proveía buenas cosechas, pero también venían sus sequías mortales. Es por eso que también se le hacían sacrificios en su honor, para que la lluvia nunca faltara. Su templo principal estaba en la ciudad de Tenochtitlán, en la capilla norte del templo mayor. Al ser un dios de la lluvia, sus armas eran el granizo, truenos, agua y los rayos. El significado de Tlaloc también era el de pulque de la tierra. Mitlantecutli, señor de la tierra de los muertos. También era llamado Popocaxin, el humeante, señor de las sombras, dios del inframundo, y junto con su esposa Mictecacihuatl regía el mundo subterráneo o el reino del Mitlán. Ejercía su soberanía sobre los 9 reinos subterráneos y sobre las almas de los muertos. Se le representa como el esqueleto de un humano con una calavera con muchos dientes, por lo que su apariencia era aterradora. En la cultura zapoteca, cuando alguien perdía la vida, se ofrendaba un guajolote en su honor. En el caso de los mexicas, cuando una persona moría, por lo general, un xoloescuintle lo acompañaba al más allá para cruzar el inframundo. Mitlantecutli tenía un papel importante en los rituales de sacrificios humanos mexicas. Casi siempre eran guerreros enemigos capturados en combate. Después del sacrificio, posicionaba muchas jarras grandes de barro de la carne humana enfrente de los ídolos y en varias ocasiones frente a Mitlantecutli. Coatlicue, diosa tierra, madre de Huitzilopochtli. En la mitología mexica, es una diosa de la fertilidad. Su atuendo representa la vida y la muerte, guía del renacimiento, la madre gestante de Huitzilopochtli. Esta diosa también recibía los nombres de Tonaxin. Era venerada como la madre de los dioses y estaba representada como una mujer que usaba falda de serpiente. Tenía los pechos caídos que simbolizaban la fertilidad, un collar de manos y corazones humanos que representaba la vida, y su esposo era Mixcoatl. Su historia durante la conquista es curiosa, pues cuando llegaron los conquistadores, destruyeron varias estatuas en su honor, pero que según la imagen de Coatlicue fue reemplazada por los españoles y en su lugar pusieron la de la Virgen de Guadalupe. Tezcatlipoca, el espejo que humea. En la mitología tolteca y mexica y de los demás pueblos mesoamericanos, es la deidad más importante del culto náhuatl en el posclásico. Era uno de los hermanos de Huitzilopochtli, siendo el dios de la providencia, lo invencible, la oscuridad, creador del cielo y la tierra, y señor de todas las cosas.
Se le atribuye el otorgamiento de cosas buenas y malas al hombre, por lo que en tiempos prehispánicos fue temido y venerado. Ixtlacoliuqui, dios de la obsidiana. En la mitología mexica es la personificación de la justicia, además de ser el dios de la obsidiana, señor del sacrificio, de los desastres y de los objetos en formas de cuchillos. Se le relaciona especialmente con las heladas o bajas temperaturas. También se lo identifica con muchos dioses de otras culturas mesoamericanas, incluyendo a Quetzalcóatl y Tezcatlipoca. Es una parte de la Trinidad Sagrada de la mitología mexica. La Trinidad Sagrada consiste en 3 partes: el nacimiento, la vida y la muerte. Aquí se entiende que Ixtlacoliuqui representa la muerte. Quinix-Aú, dios del sol. En la mitología maya era el dios del sol y patrono de la música y la poesía. Estaba casado con Ixchel, diosa del amor, la gestación y la luna. Era el gobernante de los dioses y como tal solucionaba los problemas y distribuía las tierras entre los diferentes pueblos. Fue uno de los dioses de la cultura maya más importantes. Jipetopec, nuestro señor desollado. Es una deidad de vida, muerte y resurrección de la cultura mexica, dios de la agricultura, vegetación, las enfermedades, entre otras. Representa la renovación, el desprendimiento de lo que ya no es útil, la regeneración de la naturaleza espiritual en las personas. El dios desollado de la cultura mexica se asociaba con la piel de los animales porque era el símbolo de la renovación de la piel, por lo que fue uno de los dioses prehispánicos más importantes de su época. Huehueteotl es el nombre con el que se conoce genéricamente a la divinidad del fuego. Su culto fue uno de los más antiguos de Mesoamérica, como los olmecas, y en la cultura teotihuacana se le representaba como un anciano arrugado, desdentado y encorvado. Huehueteotl es el patrono del fuego en la cultura azteca. La importancia del dios de fuego está en la relación directa con la vida diaria de las culturas prehispánicas. Como consecuencia, fue uno de los dioses más adorados por los antiguos pobladores de América. Solo en Teotihuacán se conocen 153 esculturas que representaban al dios viejo. Si este video llega a una buena cantidad de vistas, unas 10.000, traeré la segunda parte de los dioses prehispánicos de México. Si quieres ver más contenido, te recomiendo ver estos videos. No olvides de suscribirte a mi canal, compartir y hasta la próxima.